Uling jam 7. Berarti jam 5. 6, 6, 5 apa tuh? Jam 5 semangat. Mau kebangan. Oh. Apa kebang dia? Kebang, kebang. Mun? Tuh, kebang apa nak ulas, kebang. Benarnya kan jumah pulas angkot hiburan deh. Oh, benarnya nak jumah pulas. Benar. Bangké kebang dia. Oh. Nawang cina madan yasa. Kénkén yasa. Oh, bang yasa gaé ada ni. Yasa gaé. Ada nak ngena gaé di sing idang ci ngemang brana. Oh. Di sing idang ci matulung ban pipis. Oh. Yasan ci jalan ci angon ci marang dia. Tau. Tawang ci tujuan yasa tu. Pun pidan ayang ci bangko pangan tu nak bangun. Au. Cang berpikir, dia nak pulas makan kebang gitu. Bodoh ci kau. Oh, kan pakai wasan apa? Cang apa ni? Cang mau kenal cang sini. Cik, cik. Eh? Goblok, goblok. Cik. Weh. Ci cara dagang ubat kan ni siang mik kene. Nih, tak ngocok kan sana. Busan ae bang yang ngongkong gitu. Mirip cang pidan ya apa dane? Pidan, mirip cang ya pragina, pidan dane sing mesulur gitu kebisaannya gitu. Belasan ulah-ulahnya apa main orang kan nih? Adi cang kena main den. Wah, mirip ibu ngalih sate kambing di Pekan Ubudnya be cicing mirip tuh. Bisa. Tuh. Cicing enak-enak, cicing curang. Ini apa lu? Jelesan cicing itu. Yang orang kering, cara orang cicing, ya. Ini kalau orang cicing itu. Pas. Yo tadi banyak. Yang mau kawan tadi jangan cium. Pendek sih. Nah, katsan bedik ngambut tapel. Kewasan ngulang tapel nang dadiu gak kene. Aduh. Ci, mau dia, Ci, Ben. Apa ada keluaran? Ini tuh, ini. Ngoyong deh apa ini? Masa biletnya? Jadi di Uluwatu saya tahu. Oh, biyen di Uluwatu. Kok di Dewan ini, ah? Saya cerita ada di Uluwatu. Ini mau cerita apa berangkat, ini kan nangkal Sidakarya, jadi itu masih ngomong. Nah, Ben, kok